In this lesson, we'll learn a karakia ruku, or a prayer for diving. We'll slow it down a bit soon, but let's recite our karakia at full pace first. Mātai āhuru, mātai wewete, taku kiri nei ko te hana o te rā, taku kiri nei ko te hana o te ahi. Aku pūkahu nei ko te hā o tāwhiri mātea, aku ia nei ko te hā o tangaroa. Ka haere ia iti, ka haere ia maha, he rongo no uta, he ripi, he ruku, he karo, he kai. O tō manawa e tāne ka whakairihia ake, haumi e, hui e, tai ki e. Let's slow our delivery of our karakia down a bit, so we can learn and practice what we are saying. Mātai āhuru, mātai wewete, taku kiri nei ko te hana o te rā, taku kiri nei ko te hana o te ahi. Aku pūkahu nei ko te hā o tāwhiri mātea, aku ia nei ko te hā o tangaroa. Ka haere ia iti, ka haere ia maha, he rongo no uta, he ripi, he ruku, he karo, he kai. O tō manawa e tāne ka whakairihia ake, haumi e, hui e, tai ki e. And now let's recite our karakia again at the speed it should be delivered. Mātai āhuru, mātai wewete, taku kiri nei ko te hana o te rā, taku kiri nei ko te hana o te ahi. Aku pūkahu nei ko te hā o tāwhiri mātea, aku ia nei ko te hā o tangaroa. Ka haere ia iti, ka haere ia maha, he rongo no uta, he ripi, he ruku, he karo, he kai. O tō manawa e tāne ka whakairihia ake, haumi e, hui e, tai ki e. Tēnā karawhiua.